Wadidaw, wadidaw, lihat ini teman-teman, berkumpul banyak kendaraan keren. Let's go, kita angkut ke atas truk tronton panjang. Wehehe, lihat ini teman-teman. Yang pertama ada mobil balap Lightning McQueen. Mantap sekali, kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil balap. Mantap sekali, sangat keren, kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil polisi. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil keren. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada bis telolet. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk molen. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api klasik. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api cepat. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk pasir. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api Thomas. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantul sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada bis double decker. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada helikopter. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada bis oleng. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk molen. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada loader pencapit kayu. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil polisi. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk tangki. Sangat keren, kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada pesawat terbang. Mantap sekali, kita angkut teman-teman. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada tank baja.
Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman. Ada truk tangki Pertamina. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman. Ada ekskavator beko ker. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman. Ada pesawat terbang. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman. Ada bis telolet. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman. Ada truk towing. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman. Ada bis telolet. Mantap sekali kita angkut teman-teman. Sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman. Ada truk pasir. Sangat keren kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman. Ada truk molen. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman. Ada truk kontainer. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman. Ada truk tangki. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman. Ada truk kebersihan. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, wadidaw, lihat ini teman-teman, berkumpul banyak kendaraan keren. Let's go, kita angkut ke atas truk tronton panjang. Wadidaw, lihat ini teman-teman, brum brum, ada mobil balap. Mantap sekali kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil monster. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada motor trail. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantul sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada motor polisi. Sangat keren kita angkut teman-teman. Mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman,
ada traktor sawah. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada bis Tayo. Berteman lagi kan? Hore, aku senang. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk pemadam kebakaran. Pantang pulang sebelum padam teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil monster. Mantul sekali kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada motor balap. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk tambang. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada ekskavator beko keruk. Sangat keren kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil monster. Sangat keren kita angkut teman-teman. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil rudal. Sangat keren kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil rudal. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk tangga damkar. Mantap sekali, pantang pulang sebelum padam teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil forklift. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk kontainer. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil ambulan. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada motor balap. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api klasik. Kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api Thomas. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk tangga damkar. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada ekskavator pemecah batu.
Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk oleng. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil loader. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada bis sekolah. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil ambulan. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada bulldozer. Sangat keren kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil Salender. Kita angkut teman-teman buat bikin jalan aspal. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api Thomas. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil ambulan. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil monster. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada ekskavator beko keruk. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk oleng. Kanan kiri, putar-putar jari. Kanan kiri. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk oleng. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, wadidaw, lihat ini teman-teman, berkumpul banyak kendaraan keren. Let's go, kita angkut ke atas truk tronton panjang. Wadidaw, lihat ini teman-teman, warna biru, ada mobil polisi. Mantap sekali, sangat keren kita angkut teman-teman. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil polisi. Mantul sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk pasir.
Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada helikopter. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk tangki. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada pesawat terbang. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada motor cross. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk kontainer. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api klasik. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk molen. Sangat keren kita angkut teman-teman buat bikin cor beton. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada bis telolet. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api Thomas. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk pasir. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil balap. Mantul sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk towing. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, warna biru, ada truk tangki. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wahai, lihat ini teman-teman, ada kapal pesiar. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada helikopter. Mantul sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada lokomotif kereta api cepat. Mantul sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada pesawat terbang.
Mantul sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada mobil balap. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantul sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada truk kebersihan. Sangat keren, jangan buang sampah sembarangan teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada mobil balap. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada pesawat terbang. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada loader pencapit kayu. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada tank baja. Mantul sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada kapal speedboat polisi. Mantap sekali kita angkut teman-teman, sangat keren. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada bis telolet. Mantap sekali, sangat keren kita angkut teman-teman. Wadidaw, lihat ini teman-teman, ada bis double decker. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali. Wehehe, lihat ini teman-teman, ada truk molen. Sangat keren kita angkut teman-teman, mantap sekali.